Jesteśmy w miejscowości Witulin, na granicy miejscowości Witulin i Witulin Kolonia. Jesteśmy na drodze gminnej prowadzącej i łączącej właśnie te dwie miejscowości. Co widzimy w tle? No, myślę, że panie redaktorze, wszystkiego opisywał nie będę. Skupimy się tylko na drodze. Droga, którą wykonujemy i która będzie zakończona najpóźniej do końca listopada, bo taki jest termin umowy. Jak widać na załączonym obrazku, będzie skończony wcześniej. Droga łącząca Witulin i Witulin Kolonię, finansowana z Polskiego Ładu. Wartość inwestycji 3 080 000, wartość dofinansowania ponad 2 900 000, z czego Leśna jako gmina dokłada kwotę 153 000, a więc korzystamy z 95% dofinansowania z funduszu. Ważna, gminna, duża droga łącząca Witulin, Witulin, Kolonie, strategiczna, którą przejeżdża autobus szkolny dowożący dzieci z Osówki, z Kolonii Witulin. Odcinek 2 km 253 m 20, szerokość 55 centymetrów z poboczami, a więc w pełnych standardach droga wykonywana przez bialską, dobrą firmę Tredrom, wykonawcę wielu dróg w gminie Leśna Podlaska. Jesteśmy zadowoleni z tej inwestycji i współpracy z tą firmą, także jesteśmy pełni nadziei i wiemy, że będzie ta droga zrobiona naprawdę w dobrym stanie i będzie służyła ludziom. Warto dodać, że również ta droga w kierunku północ-południe, brakuje tych dróg na terenie powiatu bialskiego. Tutaj gdyby się chcieć uprzeć, to jadąc z Białej Podlaskiej, rondo Witulinie, Witulin i fajny skrót do Konstantynowa. Otwiera pan zupełnie nowy problem, który pojawia się przed gminą Leśna Podlaska w momencie utworzenia węzła Cicibór. Proszę zauważyć, że w sytuacji, w której jest węzeł Łukowiska w Międzyrzecu i węzeł Cicibór w Białej, część powiatu bialskiego, Kornica, część gminy Biała Podlaska, gminy Kornica, przejeżdża przez Leśną do najbliższego węzła Cicibór. Dla Huszlewa bliższym węzłem będą Łukowiska i tam będą kierowały się samochody na wjazd na autostradę. Natomiast ten region będzie jechał przez Leśną Podlaską i tutaj widzimy już pewien kłopot transportowy i kłopot w natężeniu ruchu przez samą miejscowość Leśna Podlaska.